Hola, ¿cómo están amigos? Sean bienvenidos a un nuevo video que les traigo hoy. Y bueno, en este nuevo video que les traigo hoy les traigo un pack. Este pack va a ser de efectos de sonido, algún efecto de sonido que yo utilizo para mis videos. Y bueno, espero que les guste y bueno, comencemos con este video. Y bueno, en la descripción se les voy a estar dejando el link del pack para que ustedes lo descarguen y lo utilicen porque son muy lindos. Bueno, a mí me gustan mucho. Y bueno, una vez que se lo descarguen les va a salir este, que es archivo.rar, que dice pack efecto de sonido.rar. Bueno, pues si es que no les sale el archivo.rar, es porque necesitan descargar un programa llamado WinRAR. Y bueno, le dan clic derecho, extraer aquí, y se va a salir esta carpetita de sonidos. Y acá está el pack, que son unos 10 efectos de sonido, que a mí me gustan mucho, que lo utilizo para mis videos, que lo utilizo bastante. Y bueno, espero que para ustedes sean de su agrado. Y bueno, vamos a pasar a escucharlos. El primero es aire que pasa rápido. Bueno, el segundo es clic de mouse. Bueno, el tercero es Facebook Pub, que yo utilizo mucho. Para ese efecto le pueden poner, por ejemplo, un texto y que salga justo ese sonidito y ya va a quedar muy chulo definitivamente. Después unos flash. Después para texto, que lo utilizo mucho. Después Pub 2. Después Pub 3. Después Pub 4. Definitivamente tengo muchos Pub que me encantan. Son muy chulos y me gustan. Espero que a usted le guste. Después el último que hice sonido Pub. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Si les ha gustado, dale muchos likes. No olviden dejar su comentario y suscribirse, que no se arrepentirán. Y también sé que este video ha sido muy cortito, pero bueno, ¿qué le vamos a hacer? Y bueno, nos vemos hasta la próxima. Chao amigos de YouTube.